أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد сведочинава, потврдинава, преносинава, вачерава, веруинава, ширинава, да на неа вер божанство, ка се ша ибадетите черелпе, курбаните приносинипе, дова те черелпе, осим е Аллахесете баре кеветала. Олестар помоć, упута, уточиште родаја, упролесте те баре кеветала, само столи на мен. Моле субханеху ва таала мен само божавинаја. Нашо салават и селями упромаро неби Ресулу Мухаммед салалаху алейхи ва селем, касола хазеве жил бишаджа сар небiju рахмет, посланик милости, сар хатиму небиин, печати башосао посланиција, сар сироđен монир, светерка, светло, кова осветлинđа маро друмо чико маро господарите баре кеветала. Упролеси породица, фамилија, асхабија, емсао кола сведочинена и верунена джико јоме кијаме. Аллахум амин. О тумен, кола веруинена, хиравена, потврдинена, ширинена, ла илаха илля Аллах, омерибетано едино бути, кова нико на негирини, нити вернико, нити невернико, нити атеиста, нити лицемер, нити ек секта на негирини о смрт, омерибе. Одјата немари реалност, да јек диве, морате раставинету котарти тај, дад, чаве, ромни, чер, уопште котаро дуњалуко. Емте преселинету ко ахирет, пре тога ко загробно животи, дали авди, дали тај са, пре или каснije, јек диве мора, кеда само Аллах азеве джел одваđanel. Свако аменда котаро створења чичери смрт, свако не амендар и пувка овели се постелина, а очирме амала, доле се размислин, сеттин тут котаро мерибе, сеттин тут ке да каджа комезари, те паруне дике, да ту шајто ове следеće кас ки пувка мука. Хамду шикро колесе, кова живот и смрт дела. А ов, субханеху ва таала тано ел хaju ел кајум, живо и вечно, одувек ем заувек. Пенело Аллах те баре кетала ко Курани во сарију, пожуринен, сиđарен, прастан, нашен, ко опрост, ко тумаро господари. Пенело посланико салалаху алейхи ва селем, а не би Хурейрете ради Аллаху ану калу небiju салалаху алейхи ва селем, екθиру зикра хазими елезати јани меут, Тирмизи. Кота ребу Хурейре приноси пено посланико салалаху алейхи ва селем пенџа, повеćинен тумаро сеќање, кова со прекедино наслаживање ко дуњалуко, а одватано смрт. А кате подсетито посланико салалаху алейхи ва селем, котар пролазност, котар ракава свето. Пенел Аллах те баре кеветала ко Курани, кулу нефсин заикате умеут, свако душа као косини смрт, мерибе. А кате Аллах азеве джел подучиња мен да на не изузетак, нити барвало, чоро, терно, пуро, састо, на бормо, нити моćно, нити слабо, ништа нашти на шелкотаро мерибе. Па најболе створење, коватано боле котаро сао мануша, боле котаро сао мелеција, о посланико салалаху алейхи ва селем, хинеле смртна муке ем агоние. А кој јам ту, кој јуме, кој јама мен? Наспрамо посланико салалаху алейхи ва селем. И сијамен трим пучибе ко дуњалуко, ем трим пучиба ко ахирет, тоест ко берзах. Ако ќерџан према кла трим пучибе ко дуњалуко, Аллах колашинче ко кабурите изговори нелен. Прво, вар рабук, вама динук, вама небиюк, кото господари, ко ти вера, ем кото посланико. Да би одговори неако кала питања пучиба, морате живине сар со пеѓам ко дуњалуко ленцар, да би одговори неако берзах, те леќе да камукен туки пув. Хабиби, само со канаке и дуњаја, исток тренутка, нико више на вичинту те анавеа. Него капенен кај омеити, кај омоло, нико напомени то анав. Па чимка и гарентут кота то чер,
те гусулинен то тело, то трупи, ка пенен, дотаин одја дженаза те нанджарала. Палем нико напомини то анав. Исто ке да кавен ко кабури, те мукен ту теле, те праля, чаве, комшие, фамилие, ка пенен доден о табути, те мукале ки пу. Нико више напомини то анав. Долесе мате ховавиту то иметко, то барвалипе, то порекло, то корено, то статус, ем позиција ко друштво, те ворда, то чер, јер са неко калелтар, а одватано мелек смрти, оковакова раставини душа ко таро тело. Пенло посланико салалаху алейхи ва селем, а не би хуререте ради Аллаха ану калу небiju салалаху алейхи ва селем, إذا مات الإنسان انقطع مالك إلا من ثلاث. Ке мануш мерела прекединипе ле се сао добра делија, осим ко трин случаева. Прво, садака туџарие, трајно садака, во илми юнтефеу бихи, џандипе кова качави, пало со као кориснемпе, пало лесо мерипе то кориснемпе авера мануша. Трито, во воледи салехе једу ле, шукарот го имочаво кова кадовини пе родителенџе. Хадис бележи Муслим, Ебу Давуд, Ахмед, Ибн Хибан, Емавера. А кава хадиси кавимен да мудро инсани размислини, па на кодунјалуко толожини пес ко нешто сој, каđали се дале од добра дели. Пелом посланико салалаху алейхи ва селем, ан Енес ибн Малик ради Аллаху ану калу небiju салалаху алейхи ва селем, јетебеу мејти ثلاثетун, емејте пратинена тримбуча, ехлеху, олеси породица, во маалуху, олесо риметко, во амелуху, емоле серделија. Фе јереđеу ethанани во јепка вахид, ду иринена пе јека чола олеја. Јереđеу ехлеху во маалуху, иринена пе олеси породица и мојметко, во јепка амалуху, а чола олеја, оле сер добра или лоша делија. Мутефекун алейхим предаја. Пенела Алија ибн Еби Талиб ради Аллаху анху кова накля узо бакије, а у бакије дано мезари која тан узо посланикосери џамија. Накля пе амаленца ем стаинџа, ем иринџа пе англомезари ем пенела. Еселаму алейкум ехли дијари, еселаму алейкум становници кабурова. Мангенали те обавести нафтумен, те преноси нафтумен џе тумари новост, со и си котар тумари породице. Ко тумаре чера, пешена тумареромња, кола лелепса вереромен, кола живинена, ко тумаречера, тумаречаве, трошинџе, тумаро и метко, барвалипе, со тумен стекнинџен, а бистерџени не упротуменде, докиен лепана ко дуњалуко. Па еринипе, о Али ради Аллахан, па пенела пе амаленџе, обскрбенен тумен, шуже бученцар, а најшуже обскрбата но таквалуко, богобојазност, доле се пралалим припремитут за мерибе, ем такмичету ме ко хајри, ем ко пошуже буча, делија качерел. Хабиби, мопрал, и си ту шанца авди, акана, одма, те покајнетут, ем те роде опрост, ко тараковако опрост дела, ем примини, ем волини те опростини, ем роде ахи керим, то мерибе, то велло ко, саропани, сојклола, окја капка пани, сојклола ко тари чесма. Запамти на кава, мопрал, чивчеки годих слика, со мангал те преноси навче. Авдиве, возинена тут ко ворда, авдиве ту возинеа о ворда, тај са, ка возинен тут ко ворда, али само погребна ворда. Авдиве, ураđанту најшужо дело, тај са, то дело, мо дело, као веночи финија, кола на нелен джепе нешто те ладаве, това е кота родуња луко. Само со кале јесте те добра или лоша дела. Авдиве, аса маро, ке да бухален, тај са ту кове маро е чирменџе ки пув, једино шеа, кона ни клисли котари мода, та ночи финија. Јек деве мора ту равелен, те пробинелен, кад тад, дали јесен, јевен, пролече, нилај, на небитно, о временске доба, ту мора бар манца јек две ту равелен. Коземкот те боринету за дуњалук, од дуњалуку каделту само 2 метри тан, а оковакова борини пе за ахире, за добра дела, о Аллах каделе дженнет, коватано баро, пространо, као небеса и земља, коватано припремимо за богобојазне. Пенела, о Аллах те баре кеветела,
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Оту мен, кола верујнена, дарен таро Аллах, нека дикхел свакото менда со припреминџата и сасе. Дарен таро Аллах, овшукар са джанела, оква ту мен со черена. Омерибе на не крај едрумосор, него тано прелазак кота риек фаза, кија вер фаза, којата ни вечно, па на еквар пенава, којата ни вечно. Доле се мопрал, мабикнин нешто е сој вечно, за нешто е сој пролазно. Кеда камукенту ки пувтеле, омелекија, капучентут, со черџан, со припреминџан, со аџан това е за кава загробно живот. Савишу жибути, со припреминџан. А окола упре со ачиле и ромни очаве капучен. Со ачхаџа менџамаро дад. Те делина од ва парвалипе, о паре, о ворда, о злато, о чер. А кален упре, значи породица интересини со ачхаџан палото мерибе. А и мелекон телеки пув интересини со аџан това е. Дали добра, дали лоша дела. Долеси джики туте јестете обскрбинету са добрим делима, па на кодуњалуко до кијам, jer u dunjaluku tano prevozno sredstvo, džiko ahiret, koristilne ko hajr, ko šukar buđa, sar bi bezbedno, sigurno rese džiko ahiret. Donese, mate dža, ko mezari, prazna kesaja, a perde kese, te ačave, ko dunjaluko, te porodicače. Pa svako amendar, pa si kavino poslaniko sallallahu alihi veselam ko po hadizi, levkane li ibni Ademe va'dijani mi ma'lin la ebtega thalithen vola jemlu džefvi ibni Ademe ila turabi. Kada bi Ademe so čavo, ovelare duj doline barvalipe, mangela bi im trito, a ništa na štip hereli manuše se umuj osim i pošik. Vojetubu Allah ala mentabe, Allah kao prostini okolese kovaka pokajnipe, o hadizi beležini Buhari. Penelo poslaniko sallallahu alihi veselem, kada bi o manuš našela kotari na faka, sarso našelo kotar o meribe i na faka kareselle, sarso kareselle o meriba. Pa džiki amende jeste pralalen ti pripreminamen za paluno gosti, a odvatano melek maut, okvakova rastavini duša kotar o telo. Ovna rodela ništa kotar to imetko, pare, barvalipe ili nešto tu lete pomožine, na. A kava gost, alo sa posebnim zadatkom, ciljem, te ljelti duša, te usmrtini tut, Allahovim izunom i dozvolom. Po Allah azveđel pelako Kurani, vačer, melek smrti, kovatano za dva odredimo, tumari duša kaljel, kajrinentumen, kuri tumaro gospodari. Dole se pripremin tu za kava paluno gosti, kova vela iznenada, bizo najava, bizo termini, pripremin tut. Penalo poslaniko sallallahu alihi veselem, alo mele Džibril alihi selim i pejama, iš mašite fineho mejitun, živin sar mangea, ali tu kamere, wa ahbib men ahbebte, fe inneke muferihu, mankas mangea, ali tu morat odvineto olestar, wa amilu mašite, fe inneho međzijum bihi, čer sar mangea, som mangea, premalodovaj kove nagradimo ili kaznimo, taberani beležina kva hadis. Molinava Allaha te bareke ve ta'ala te delamen loko meribe, te pišali melek maut, melek smrti, okvako rastavini duša kotaro telo, keda kao velo uzvišimo najzadovoljniji amendar. Allahumme amin. Okvaso pogodiđum odvatano kotaro Allah, okvaso promašiđum mandare kotaro šeitani. Pa molinava Allaha te bareke ve ta'ala to prostini majem tu menđe. Ešhedu ila ila ente stakfiruke utubu ilaik.